Haise. Breakfast leng clear maidung chiu hao mine. Yo. Tu chiu ni dung lu no si no video ngao no tu ha chila ha. Sirabo, sirabo. Lam mai khangsia mai di wang kini se. Paliura auto su wangbo. Nila haiga niu breakfast chiurabo bam chiujiu paliu. Lamsai la, lamsai la chiu bai mi he. Waste bin, paper and plastic, no water, please. No adu da. No adu da se de, para chiu diang se. Tuhoira ngao sui pa mide, sik. Dispo cup ra mani mai mansian ni no. Game Village lamsu auto khat khanglam bamde tuhoidi. Paliuniu breakfast tu kali sao, Deva House niu breakfast tu raleng keng su khailo. Breakfast raleng khuga raijiu kapad khai-e. Nangniu aliugu breakfast kamsan khailo, chiu practical khuga kia khuga thiu makse. Aliuniu chiulujiu, wang wang masanjiu, nken kambi san nang ra aliu thon khaibo thiulo. Aliu tenbo thiubo ngamkam hisi, nben kasan khaide, nangniu raijiu kamsan. Chiu tao lakge, siniu, paliu leng ni maning khailo ni chia. Okay. Mari bum di bamme. Hello. Chakeng lo na di. Nakha dance kamra uni se. Dance kamra bi chakeng do la de. Chakeng sa kabup sa rabo. Uram chilio. Nang leng raha mine. Khalo chakeng lo he. Ide chakeng zu mane no. Dance kam ha bup ngam lakha. Khalo chakeng lo he, khangwi manung ne. Yo, yo. Chakeng, chakeng. Hey, sangpibo, chakeng lu no. Chakeng lo ye, niu di. Khale chakeng lo. Chakeng lo ye, niu di. Chiusa di chakeng lo. Chakeng lo ye. Chakeng lo si. Pra chiu nang chakeng ra mide. Nang chiu ma ba. Chakeng lo, chakeng lo. Dharmesh Rimniu. Chakeng no. Sorry, chakeng lo he. Nakha best khang ra nim sia. Sikung di. Nakha keyboard thina wani, chakeng no. Chiuma chiusa. Nang di. Chakeng zu ha lui be pala kha. Ngao ye, ngao ye, ngao ye. pakhaga, pasien lunna pakha, lunna kha pakhaga, haichiujiu haikumbo gu, chalad kawi kawibo katira, pajat kawibo, pabam kawibo pikhaibo Rawang tu aliu thon bamde, haichiujiu thainai gu program haise i poina pawan kengjiu lu lakge. Cultural Day, culture chiubo hai delo chiubo se, nkiu nadi sijiu bambo-e, maningtao khai lanbo la chiujiu, poina ga dinkhaine. But through culture. Agu culture gu, culture tu hai delo chiusai, azai ali, agu kalungjai. Aphai ben bidilo, agu tuteng didilo. Pakeng paduan majijiu raolale, grammar. Sise kumjiu chakhuang haise. Because like when I was in Khilong bambo tingga sia, I si guard kamme, guard kambo tingga, Khilong khebo tingga, church di tata mine, kakheng thiubo di agu timing di tuli mine, sia, siga siniu, like, after 1 month, 1 month i tao sai, na. Kati chiu tadin chiu. Aliu agu, ai contact list bam dung le, aliu kam dung le, ai tu hai kam ni khat. Anjang. Day 2 gu tei chiulam bam de. Nang sona khang ha lulo. De puina ha. Oh. Chiu ma salo day 2 o. Chiu ye sa. Tam silo chiu ma chiu salo. Chiu ye. Chiu kai no. No plate ta kha. He kang ha. Chiu keng lo. Day 2 gan chiu ma chiu salo. Hara ha wang ni para kang khat ni. Nang de. Kang jiu jiu khalo ni le. Oi, pilan su rabo-e. Chiu keng lo, chiu keng lo. Khalo chiu keng lo he. Liu mariu bamra de. Chiu keng, chiu keng. Tu dana ngao ma kum. Chiu keng lo, chiu keng lo. Chiu keng lo, sir di. Nara de kam dum katam si mamlo. Mathiu. Nana kuang katam bi ma. Chiu keng lo no. Oi, nara chuloi ma. Chiu hao mak khe ja, ya chuloi ni ma. Le, koi koi na chiulo. Mama kiu theng sang lam khe he. Len ni de. Chuloi ji ha, wanglan sa ra wi no. Kiu theng sang bam se. Ha. Su test gan. Zan mai dung. Ilui na zan ni mai lu mai no. Sai kachiang bo chawang, ESC concern ma niu-e, i hangki bo represent thiurabo-e. sai, chaga nge chiu-e. Chaga nge chiusai, naliu namaning, amaning ga de wanglo chiusai, raithuboga, haise agu Liangmai gu di kachangbo cultural sibo chingi-e chiu i dinkhai ni-e, gu meaning sai. I haise Datuki representative-e, agu topic niu sai, Nithui. Nithui nang haise aliu Liangmai gu traditional kani nang-e. Nithui nang ga color red, white khatdi black chiujiu jao-e. Nithui nang haise agu program ga Twitter ga chiu gu ga bam se. Good afternoon, one and all. I'm from Hangki. Thainai topic niu sai, Tasini. Tasini haisira agu Liangmai khat thiura aliu gu warrior niu gu identity khat ye chiu maning-e, sisira aliu thai tingdi chiu cultural dance kum kan kani chiu, sisi important thiu chang thiu-e. Sinai, agu topic niu sai, Tasita chiu-e. Tasita chiuse naliu gu kumga, wata tu ra kum ma. Haise, sichiu makge. Tasita chiusira, adin gama, angin gama, takhaibo, angtong gama, takhaibo, sita chiu-e. Tasita haise, tasi pumniu taliu rabo-e. Agu topic niu sai Charengni. Charengni haise aliu Liangmai gu culture ga unique thiu changbo. Aliu gu zero, culture gu attire, unique thiu changbo pon khat le chiu dinkhai ni haise, thengkan, thainra, chareng chiu ta kating keng ra, chareng chiu bamniu-e. Thadaora, akeng ra, waira, aira chareng chiu bam ngao tao tamne. Pao, papui piu pao pe keng ra, chareng ngao pai sina ai, akeng ra chareng ngao tao tamne. Chiujiu bam tadi pami haira chiujiu popular thiu chang chiujiu aliu jeng. Kageng maksai aliu gu jati, aliu gu tribe khat tu, jusi hai kangam gu, chiujiu kakiu maksai pami lam hai thiujiu kai tang de. Agu topic niu sai chabam, chabam chiu hai sai, chahiu karai gu, January ayang gu sai chabam, chabam gu. I hai Datuki House gasu-e. Agu topic niu sai Mgubo. Mgubo hai aliu Liangmai gu npiu mainiu kambo pakhon khatle. Mgubo haisi ta paope keng gasu kam maniubo khatle khatdi khoitang chiujiu aliuniu mgu jiu bamkhai-e. Haibo mgubo gasu aliu dekamjai mailo maksai, dekum mailo, dekamjai mailo haise Liangmai-e chiubo sitam sin. Good afternoon to all and one present here. I'm gonna give a extempore speech on behalf of Hangki. And the topic is Khangchiuki. Khangchiuki chiusai Hai Khangchiuki chiuse aliu Liangmai gu ngamphan niu dinne, and it's also unique khat kathiu. Iniu Agangki gasu-e, agu topic niu sai Chaheng. English niu paokhai ni because I'm comfortable with English, I'm not so good at Liangmai, so please forgive me for that. When it comes to knife, I think everyone knows it and every household owns it, and especially we used it as in our festival, like dancing, like our folk tales and all. And as I stand up here, I would like to say more, like influencing everyone that let us use. Chaniu. Hai chaniu haisi maipiu lungniu kathinbo mania-e, paliu folk dance kum chaleng kalen tingdi kathinbo khaile khatdi, I think they also use it to kill animals. Chiusai, what is the name of today's topic? Walking with Christ in the age of social media. Two questions, okay? What is today's objective? First thing first. Okay, thank you. Jangniu sai wang pui tingga, Daniel paliu pi pumi yang de. Pumi sung ja, pumi la di. Best traditional attire. Haise saoniu daora kumlo. Ha? Aliu haibo title haise nia pi bamme, one is male and the other is female. Siniu female gu ga saoniu tara malumlo. Best traditional. So the best traditional title, oh, sorry, attire title for female goes to Thoidamliu of Ahangki. Oh, where's your phone? Oh, you should have put it. Okay, so next title is Best Traditional Attire for Male. Akham tu chakham dai biu kibo, pim dai ya. Chakham dai naliu traditional, chap chap akumjiu tasini khailo wang ma wang ma lo. Sai, best traditional attire for male goes to Paulinbo from Biuki. 21st century gu Liangmai de. Iniu wi. Okay, next, kulu aliu gu competition, war cry gu competition si khaibo ga. Best war cry haise saogu, saokiniu. Ni kam ni kasiam maira, dekho ni, aku sa, tanki kumo. Chiudi, uye, kam uye. So, best ra bammine competition sa siujiu chia. Chiusiniu, best war cry goes to Kachialungbo from Ahangki. Sai aliu title kiulan khe, Most Beautiful Eyes. Sa, chia pamik sa. Phun mai phuibolo, pagu namik sa thao chiubo ga sa, brownish color. Most Beautiful Eyes goes to Lois from Agiki. On the side, a very big eye. A very big eye. A very big eye, oh. He know they for my hands, oh. He's always on my side, oh. A very big eye. Sing my life. Cause I so wonder if you know my God. He's a miracle worker. He's a miracle worker. He dey come through on a regular. Everything that's everything, he blessing your from now. This my God, a very big God. Left, right, right, right. Hey, left, left, left. Right, right, right. Left, left, left. Right, right, right. Okay.